Lagi ng impaan po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At keka ang timurin. Maya pa sisilin kay kay po. Baya maya rin pati nga po na marata naman ngayon bang pasalamatan niya yung Diyos sa migkalog kanitit. At panabilin ta naman ditang umepa mong migising at mag-obra. Nga batang maging karapat dapat ganap kanitin kapag masusyan, aminan talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran tapay lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ika miglalang, anuan king kapilan paman, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikang migdala king may pabalita, au paya ng magligtas ng Diyos, karing sablang maniwala, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang mamatawad, banmiya kami kapamilataning kasalpantayanan kaya ka, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may ipain tutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing anak mo, dinatangya busal mi, anting metong alipan, banikabos ming makataong lahi, king pangayalipan, king kasalanan. Iligtas mo sana ring mila ko kalayan, at ibalik mo la king katimawan, apagnasan mo para karing sablang tao, anting kaya kang anak. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo ding Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Eke pikakarine ing mayap a balita, uling itiya ing upaya ng magligtas ning Diyos, karing sablang maniwala. Mumuna ring Hudyo, antimurin ding pagano. Pablasang ing mayap a balita, pakilala na nung makanano nung linapit ning Diyos, ning kayang sarili karing tao. Lalapit na lang ganap, king kapamilataning kasalpantayanan, antimo ing sasabyaning kasulatan. Ing taong banal, miya king kapamilataning kasalpantayanan na king Diyos. Mi pakilalang titipo iba't banwa, ing kasbuning Diyos, karing sablang pamikasalada ring tao. Ababye sa gabal king katutuan, pauli ning karelang karokan. Parusano ning Diyos, uling ing malyari lang abalo ring tao tungkol king Diyos, malino karela. Ing Diyos, mismo yang pepakilala kaniti karela. Manibat pa kanitang lelangane ning Diyos, ing yato. Ing miyayaliwa ng kayapan, ae mayayakit. Ingalanganga ng upaya at kadyosan, malino mi pakilala, king kapamilatan daring bage akeyang gewa. Inya alalang bitas ang ayang pang kapanupayan. Balure ing Diyos, dapot era babye itang kagalangan, ama ngayon tulid karela, ni era pasalamatan man. Bagkus, mumulangan dang pilit ing karelang sarili, ngening mi papagmatulid lang alang kapupusan, at karing kaisipan da, alang makalaman, nune puro karalumduman. Sasabyan da, king ila biyasala, dapot mistula lang mangmang. Lipat ning ila sambande ing Diyos, ayalang kamatayan, sasambala karing larawan amistulang imitasyon. Antimoring larawan daring taong may ngamate, oring larawan daring ayok, oring karelang animal, oring karerang lelangan agagapang.
Uling meging antila kaniti kamulang. Ing Diyos, pepabustanong mibabad ding tao, karing mga rinat abage, apag nasandaring pusura, at tutong makarine, king metong at metong. Ing katutuan tungkol king Diyos, pakilibera king metong akalaraman, sasambala at susuyo karing lelanganing Diyos, lipat ning sambal at sumuyo, king mismong miglalang, asukat purian, manggaman king alanganga. Amen. Amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Papasyag ning banwa, ing ligaya ning Diyos. Papasyag ning banwa ing ligaya ning Dios. Papasyag ning banwang maleparan, ing dangala ning Diyos. Pakilala na, king sikluban, ing keyang depatan. Ing Aldo, babalita na iti, king tuto king Aldo. At ing bengi, pabalo na, king benging katukina. Papasyag ning banwa ing ligaya ning Dios. Alang amanong sa salitara, ni siwalang damdaman mo karela, makanyan pa man, king mabilugayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato, ing mensahira. Papasyag ning banwa ing ligaya ning Dios. Talakad tapo bang parangalan ning maya pabalita. Ituro mo o Ginoo, ing sukat kong dalanan, king maya padalan, karin mo ko sa tayran. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, At keka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang mayari ang migsalita Jesus, kimbiranin ing metong at pariseo, ban makipangan kayo. Nyamin tayo king balena niti at linuklukya arapaning lamesa. May pamulalayang pariseo niyang ikit na king Jesus ay menos gamat, bayo yamengan. Niya sinabi ng Ginoo kaya, ikayong pariseo, lilinisan niyo lalwal ding tasa at pinggan. Dapat kilubmit mo kong katampalasanan at karokan. Mangmang, ewaring Diyos, halina lang king makalwal, yan naman ang lina lang king at kilub. Dapat ipamya yung limusing laman din kaya kong tasa at pinggan. At maging malinising sablang bagay kaya kayo. Ing maya pabalita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian ka o Kristo. Pabugso-bugso po yung ulan. Sa magandang hapon po sa inyong lahat. At pag ganyan pong pabugso-bugso, marurumi ng aming mga sasakyan. Maputik. Hindi makapaglinis ng maigi. Pero na niya po, dahil meron ako sasakyan, kuminsan talagang ako, okay lang na marumi sa labas. Huwag lang sa loob. Kasi kung sa loob ang mas madumi, hindi ka makahinga sa amoy. Kung sa loob ang marumi, hindi rin magiging panatag. Okay, meron tayong bisita. Para po yung mga ibang mga bahay. Pasensya na, no? Pero kuminsan sa mga bahay, nakikita mo sa labas, ang ganda-ganda. Pagpasok mo sa labas, ang gulo. Ang gandang tignan sa labas, pero marumi sa loob. Meron na po akong napasbasan ang ganda sa labas.
Pag nakikita ko, lagi akong umanga sa bahay. Nang basbasan ko, yung mga kwarto, ang gulo-gulo. Sabi ko, paano nakakatulog yung mga tao di? Ang ganda sa labas, pero pinababayaan ng kagandahan sa loob, lalo sa mga kwarto ng mga nakatira. Pag ganun hindi baling din na nakapinta yung bahay. Di baling pangit na sa labas. As long as malinis at presko sa loob. At palagay ko, ganito po yung punto ng Panginoon. Sa mga na sinabi sa mga pariseo, tungkol sa loob at sa labas. Mayroong mga tao kasing labas lang ang iniintindi, ang panlabas lang ang kanilang pinapansin, ang binibigyan ng atensyon. Pero ang Panginoon, sabi niya, hindi ba Diyos din ang gumawa sa loob? Hindi lang yung labas. Kaya dapat ultimo yung sa loob. Ito'y bigyan ng pansin at atensyon. Pero kung sa usapin po natin, kahit magpa-parlor tayo, magpaganda tayo, at ano man pupunta natin pamparelax sa labas, magre-resort ka pa, pupunta ka sa magandang lugar, kung dito sa puso natin nandiyan ang galit, ang hinanakit, kaya yung kalungkutan nandito. Kahit anong sa labas, mananatili sa loob yung kalungkutan. Wala pa rin kapayapaan dito. Kaya napakahalaga na magsisimula dito yung kalinisan. Magsisimula dito ang katahimikan. Kasi pag dito nagsimula, saan man tayo magpunta, kalinisan at katahimikan ang ating mararanasan at makakamtan. Pero kung dito, magulo na, kahit ano pang ganda sa labas, gulo ang ating makikita. Kung dito, magulo, maingay dito, kahit saan, baka hindi na tayo makakita ng kapayapaan at kaayusan. Dito nagsisimula ang lahat sa kalooban. Kaya huwag nating pabayaan linisin at panatiling malinis ang ating puso at kalooban. Dahil diyan manggagaling ang tunay na kapayapaan at kaginawahan na ating mararamdaman. Amen. Atin po ngayon dulog sa nating mga kailingan, tayong lahat na pinapaalala ng Panginoon ng kahalagahan ng kalooban. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, manatili kay sanang tapat kay ka. Ginoo, manatili kay sanang tapat kay ka. Para king Santa Iglesia, migitya pa sanang magmalasakit kapamilatan din kayang apostol, bami bulalag karing sablang tao, ing misteryo ning kalayan, amesali kapamilataning daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kay sanang tapat kay ka. Para karing gugobyerno, tunay la sanang masipit magobra, ban ati mawadoring karelang sa sakupan, karing sablang political, financial at moral, apamangayalipan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kay sanang tapat kay ka. Para karing sugapa na karing drugs, ding adik, misaw panlasanang makatakas king pangayalipan, ayalang lunos sisira karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kay sanang tapat kay ka. Para kaya katangan, parati tasan ng suryan, nung ding kaya katang intensyon, matulid la, kabang parati tang matangpang daraptan, itang dapat tang daptan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, manatili kay sanang tapat kay ka. Ngeni po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Uy, paming at sibanwa, ibiyeme kay kaming espiritu mo, ban pasignangan na king lumaban, king pangayalipan, maging sagabal king lubos ming katimawan kang Kristo Jesus,
anak mo at ginumi. Amen. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, malyari na la pong muntaking arap. Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karenggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kikatamoy kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, ngayang pang miiting sakramento, magligtas king tao. Iti mabano sana retangalang katuliran, ni pagkaitan kalayan, at ipagkalub karela, ing katimawan, ing pusot kaisipan, manggamang kapilan. Tiyan doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginoo, mantabi kay kayo, At keko antimuri, yat nayo ren puso yu. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang galagos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Kaya binay mo isablang bage at dininan mo king ang dake king kaganapan. Bisama Diyos ya dinubas na yung kayang sarili king kaligayan. At kapamilatan ng daya ng mibubo king krus, inatading kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ni sablang lelangan at meging pagmulanan ng bielanganga karing sablang susuyo kaya. Nya kamberi sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya lantok nang ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya. Mipnuyeng banwa ting yatu king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyo ning ginu, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingay king Espiritu mo, ban para kaya kami, madyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayamidang kusang loob, king pamaylasat, kamatayan, kinwaning tinapet, pepasalamat, tsakeka. Pira sunet binyene, kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananya. Tingin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakong daya, hing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang inigaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyo bina, may biyan ing anak mo. Daramya kaya kaiting tinapin, ing biyating karis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmubaming pagamwa mo, king ikaming hansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban biganap ing ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman di kapatad ming Pepainawan at paninayang sibling niya, lalo na di Javier, Blanca at Arnulfo, ading alapang mayang unabye. Tanggapan mo sana, kay maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malamong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapamintuking amayin tala pangabos at may bukibalan ng turu, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami at kabanwa, isang banyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lupo ket isulip antibanwa, ing kakanan mi king aldo, ibiyem mo ke kami king aldo ngini, hampon ipatawad mo ke kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Emo ke paisaw kituksu, nun ikapos mo kami king sablang marok. Ikapos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ni kekang pakalulu, parati kaming migabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambenay maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kay kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan, din kay kaming kasalanan, naninglawen mo yung kasalpantianan ng kay kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayo. At keka antimurin. At ipong mikakapatad, masiyata mga ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiyem mo kay kami ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalakoking kasalanan ng yato. Doon tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginu, kumatampang tanggap keka, dapat iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Siklod tampu, panalangin kang San Jose. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria, keka ing Dios penibala ni ing anak ng bugtong, keka i Maria binili na ing kapanaligana, kambemu i Kristo mi katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kangimpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kay kami ing grasya, pakalulu, ang ponsi kanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ang mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal a tao. Aduan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lukod, at yatsat me ke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong nitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin milo ring tekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at sali lamo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. Ating gawan dayti makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milo ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding saririra, king pamaglingap para karing masakit. Mula paboren niyayawa kaniting sakit. Ipanalangin nilo retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo ke kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawag kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilata ng Kristong kinumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keka, king kagulanan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan na Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ating kamalayan, king ulaganing sarili mong kanayan,
Adon min kay kang pakalulu para ka rin kay kaming kapatad. Ibalik mo sana yung kanilang katimawan para makapagobra para king kay kang katuliran. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At ginuman tabi kay kayo. At keko antimuri. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipain ito. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. May arinig kay katang kapag masusyan, o may tanang king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Diyos. Dakal pong salamat, beng ng Diyos kay kaingan. Maraming pong salamat. Magandang gabi sa lahat. Miras na o bininyaga, yung pangikawanitanga, bendisyon Diyos gawin noon, kagkatayang pagkakalang. Ang anong napakamala, ang anong magkakasala, usalni kararamduman, yaring kita A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio Agentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapya karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala ding mapilan a testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman king Cruzada de Penitencia y Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, mi pagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal amisa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosya na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon karing kakatamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda ring kakatamong official broadcasts. Abiyabi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may payang ganing Diyos. Ngig pa, ang po Anak, ang po Espiritu Santo. Ang kami